Нилъ ругел заман лъикӀа заман гьечӀо гьеб. Кин гьечӀеб абунани, Бичасул аварагас 1400 соналъ цебе асхӀабзабазда хӀинкъи кьун, гьел хӀинкъизабураб заман буго, гьадина заман бачӀине бугин абун, гьел асхӀабзаби гъо мехалъго хӀинкъараб гьадина заман жододе бачӀинадай абун. ТӀадеги бачӀун, бетӀерал тӀабихъаниги нилъ хӀинкъичӀеб заман буго. ГӀумар асхӀабдила щинаб къоялъ цинги бакъухъ балагьулаанила доб рахъалъан баккиладайил абун. Къиямасеб къо гьедигӀанги гӀагарда букӀанила гъоза аскӀоб. Жакъа метер баккизе къо хутӀун бугонаниги, нилъее гьелъул ургъелги гьечӀо жакъа. Гьанже жакъа нилъ аварагас асхӀабзабазде бицараб цинги бачӀине бугин абуралъун бугеб заманалде тӀаде ккараб бачӀараб заманалде ккун руго нилъха. Нилъеца цо рес бугеб жо кинисандай чи ворчӀила абун, цо санагӀат гьабизе ккола нилъеца. Нилъ нилъеда гурхӀизе ккола. Цинги ургъелги букӀине ккола.